everybody, welcome back to my YouTube channel. Thank you, thank you, thank you, thank you. Today na your first time, you're highly welcome. God bless you. My returning subscribers, thank you very much. So today, I say make I tell una the one wey happen for Zambia. Yes. Zambia, na this one happen. Man, husband, you marry your wife, you get children with the woman. Then you come go marry. I no even know how I wan take explain this matter. Why be say some men, in fact, like, they go say women bad, women bad. If you see some men, e go be like say na devil by himself, na him come dey roll inside them. Wetin happen? This one happen for Zambia. Young woman, that woman should be maybe 30, 38, 40, that kind thing. She get children for this her husband. This na the screenshot of the couple. Now una dey see on the screen. I just hope say e dey clear enough for una to see this couple. This one just happened just 2 days ago. This man, him face show well well. He wan marry another new bride. And no be say he divorce him first wife, no be say dem get quarrel. He just prepare comot for house, baff, wear suit, comot, not knowing the woman don already know him waka, him movement. As he just appeared for inside church for the wedding, then the woman just show her face. And the word make the woman talk, she say, "This na my husband. I get children with this man. We never divorce. We are still together." This man baff comot for house, wear cloth, suit, everything, comot, and na wedding e dey go. My people, wetin dey happen for some of our African countries? And that video, if you never watch the video, dey for my YouTube channel. The name of my new YouTube channel is Coco Beauty Vlog and Celebrities Gist. Watch video, make you see matured grown man. You wan go do wedding with another woman. You comot for Mr. A wife. That is, you comot for your house where your wife, una marry together with children. Una no quarrel, nothing, nothing. You baff, wear cloth, wear suit, you wan go marry another woman. Like, if na woman do this kind of thing now, the whole world for don scatter. You go to marry the woman, your wife come church, they come disgrace you and the woman. And I don't know why some African churches these days, if pastors don collect money from their members, they no dey fit open mouth say the truth again. You be pastor, you be reverend. You see that video, that video na man of God, reverend father, na him wan wed person together. You no ask questions as the reverend father or the pastor or the prophet or prophetess, as you are in charge to, you know, hook them up or bless their union. You no ask questions. You just wan wed two people together without asking questions. Even when the woman storms the church, come dey, you know, dey protest, dey cause scene. The new wife to be, she is, her movement, the way her body display, is written all over her, say the woman know already, say the man get wife, but na just do corner corner, wan go marry without the man consent. E no good. The way some people dey do for this life, whether na man abi na woman, una go dey do people wetin una no like make dem do to una back. Like the video make I watch few days ago, that video, one lady, na so e just jam this guy for road, begin dey harass the guy, say the guy must pay am for the kerewa wey don kerewa last week. He must pay am, blah, blah, blah. And the one wey come even pay me for inside, he say the girl TOT dey smell. Some men, like, the thing dey smell. Instead of you to call the lady, tell am, if you really come there, you come the girl life for meaningful, for say if una wan plan future together. Because some of una, wetin una get for head na come and kerewa and go and look for the next person, because women don kuku plenty and they no kuku know their self. They sef by their self, they kuku like make they kerewa them. E dey sweet them. E no good. You no want make dem do something for you, but na the same something na you dey do give people. Why? So this picture wey una dey see so, na picture of husband and wife wey dem marry for Zambia. The woman dey disappointed. She come inside church, she spoil the church, everything wey dey happen that day. Say this na her husband. Say dem no quarrel, dem dey together happily. The man just baff, wear cloth, say e dey comot, not knowing say the woman say him don already get information, say everything. He just come meet them for the day wey dem wan wed them. Why be say pastors these days, una no dey even ask questions before una join people marry them together? Before, dem dey ask questions, even carry your pictures sef go put am make everybody see whether you get boyfriend abi you get girlfriend abi you dey cheat. Nowadays na lie. Women no, at the end of the day now you say women no good, and na you cause problem. Your woman wey you marry dey okay, nothing happen, na dey okay. You come go dey cheat because she no born pikin. Una marry based on if she born, the relationship go continue. If she no born, the relationship go spoil. Which one be all this unnecessary born, born wey una dey carry come? You love the person if he born. If he no born, you no love am. Like wetin? I no just understand. Okay, now this thing wey happen now. I beg women and men, if you dey there, please try to leave your comment below. If your husband do you this thing, you go forgive am. If na man say woman do man this thing, the whole world go hear am. E no good. If you no love the woman again, divorce her. You can easily divorce her. You sef go get your peace, she go get her peace. Then which kind of torture be that one? Na wetin happen, na wetin dey happen for Nigeria sef steady. No be say e dey happen steady. Before you know now, the woman go come get mental case. E carry im pikin go kpai, or e come dey behave normal because you don torture the woman feelings. When you marry the woman, she dey okay. When you wan leave her, say you no wan do again, you must make sure say you turn her life into soakaway. Una stop am, e no gel. Women too, the same thing. If you no want man, leave am. No dey here, dey here. No beat around the bush. Stable, dey one side. You no want again, tell the man say you no want again, so that domestic violence no go dey plenty. And men, make una take am easy, because women these days, dem be like say dem wan put una for trouble. No matter wetin dem do, make e beat dem, just dey look dem, because some kind time dem deliberately dey do am because make you cause wahala, make dem get their freedom. No give dem that freedom. My people, it is well. Make una talk wetin una see for this gist. If you never watch the video, I get am for my platform. If you don watch am, leave comment and tell me wetin you see for these couples wey una dey see on the screen, husband and wife, just because of wetin? Because of.